O, y bwci bos, mama, tata, mab a merch yn byw dan yr untor. O, y bwci bos, yn codi ofna dychryn, pawb yn y bro. Y bwci bos. Get about 1 2 1 2 check mic. Mae GISDA yn elusen sy'n cefnogi pobl ifanc, bregus a digartref yn Wynedd. Basically, a plan mi oedd yn gwybod gall ni ddw. O stafell mewn hostel, Dwi'n isio byw ar syd, ia. i roi person ifanc yn ei tŷ cyntaf. Fresh start, yeah. Maen nhw'n cynnig bob math o gefnogaeth. Dwi'n efo neb o'n i a gynnu fi ffwc o neb. Fel helpu fi iechyd meddwl, Dyma frifo, ia. dysgu sgiliau byw yn annibynnol, Hwna ddim yn neis. a mynediad i addysg. Hwna rili da. Ond, efo mwy o bobl ifanc yn ddigartref yng Nghymru nag erioed, O, da chi'n iawn? maen nhw o dan bwysau i drio cyrraedd pawb. Mae GISDA yma i chdi. Mae fy ma dal yn sefyd i chdi. Croeso i GISDA. Mae yn, ia. So mae ffôn mi troi on. 26 minutes past 10 a dwi'n mynd i ice rink o'n istan. A wyt ti'n bod ice rink i rili oer? So, sgynnych chdi got? No. Beth ti'n gwneud? Aros hwnnw? Ti'n excited? Hannar a dwi'n barod i disgwyl gwynaf fi. Mae yna lot o bobl ar y bus, ti'n teimlo? Oce, am hynna. No. So, ti'n meddwl gyd i fethu cot gen i wyn? Na, dwi'n isio got. Mae'n Ddolig, ac mae staff a phobl ifanc GISDA yn edrych ymlaen am bach o hwyl. Oh, my legs. I'm getting the hang of this, you know. Oh, da chi'n iawn? Barod? No. Ti'n gael o? Ti'n gael? No. Chydig wythnosau yn ôl, cafodd Mercedez gyfle i ganu mewn stiwdio recordio ac mae Malan, ei mentor creadigol, wedi derbyn y trac gorffenedig. Ti'n clywed o? Ai. O, da. Oh my gosh, mae'n rhaid i chdi wisio hwnna. A dda, ynddi. Mae mor dda. Ffantastig. Ti'n hapus efo fo? Ti'n hapus? Na i yrru fo i chdi gael rhannu fo fo pawb. Anhygoel. Tro gyntaf fi mewn stwdio fi. Na, ce. Mae Martin, so fo sy'n gweithio i Community Music Wales, mae o'n keen i ni drio cael o ar Radio Cymru hefyd, os ti isio. Os ti'n hapus efo hynna. Dwi'n meindio. Dwi'n meddwl mae'n really cool, mae llais chi'n amazing efo. Dwi'n mor hapus gwybod o hynna. Ie. Dwi'n meddwl sy'n mor hapus yn gwybod cael o blaen o. Mae'n ddwrnod Nadolig a mae Mercedez wedi mynd adra. Mae mam yn magu 8 o blant ar ei phen ei hun a tydi bwydo pawb ar yr un pryd ddim yn hawdd. Di neis gweld pawb, Mercedes. Mae gan Mercedez un surprise i rannu fo pawb. Everyone, quiet! Quiet! Mom, you ready? Do you guys want to be quiet for a second? Shush! So do you think she's going to be a star, Mum?
Mum, I'm joking. Yeah. Wait, are you musical? Where does she get the talent from? Your voice and the music, like, instruments is from Dad there. Yes, she can. Are you musical? You used to write songs with her mum. Used to. Yeah, she was in Have you good. sung in a band or anything? Used to in school with your mate in class. Be ti feddwl? Ti'n licio llais Mercedes? Yes, I love it. You think she's going to be a star? Yeah. Do you think Mercedes is going to be a big singer? Because I know I am. So faint o bloch chi'n bita Mercedes? Dwi'n mynd o'r yma ar ôl am 12. Shush, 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 shush. Shush. Like my... Love you all! Love you! Just shushes and heads and go. Quick! Oh, shush. O, sut ti'n teimlo bod chdi mewn cadolig yna? T'ma? Ti'n chydig bach yn drist at beth ti'n mynd i wneud? T'ma? Dwi eisiau mynd i ddoli afan. Ti wedi cael cynadolig yn Hawan? Lle ti'n wedi cael cynadolig dysa? Dwi'n mynd gael cynidolig. Ond da ni'n meddwl bod chdi mynd i gael cynadolig efo mam. Bod na ginio Dolig ar gael yn Hafan, mae Mercedes yn prynu bechdan a diod o'r garage leol. Da. Nadolig Hawan. Beth ti'n neud? Be ddech chi fod i fod yn neud? Dwi'n y Christmas spirit, but dwi ddim o'n cael. Am bita cynio Dolig heb teulu fe. Ni'n blino. Gysdi'r. Gysdi'r. Do. But I'm in and out to sleep ydyn. Lle nes ti ddysgu neithiwr? To mam. A'r soffa. Mae darno fi dda. Be Christmas i, yay! Darno fi dda, just ffwcio Dolig blwyddyn yma. Dio ddim yn teimlo fatha Dolig a. Ti'n y mam ffwcin. Fai. Wel dyna nid o'n teimlo chai fatha Dolig. Fach chdi'n drist, fach chdi'n meddwl o? Obviously. Obviously. Dolig gyntaf, dio ddim yn byw yn ty mam na. Dwi wedi byw yn ty mam, neu dwi wedi bod efo mam bob Dolig a. Heb fel. Mae Dolig Hawan. Glas na, ti'n gwybod dau nob? Mae'n dau nob yna oes. Ti'n gweld y dau nob yma? Bach, hein? Ia. Mae'n gorau cael ei sgriwio yna, fatha sgriwdio. O, reit, oce. Mae'n flwyddyn newydd ac yn ddwrnod checio stafelloedd yn Hafan. Mae ffridge na'n licio. Can I want it? Wow. Oh my god. Wnt yma llawr fi'n socian. A carpad fi. Iawn? Ffocin, sy'n wedi'i neud? Be ti'n neud? Wel, mae electric di mynd off do, so... Mae'n just pydl o dŵr am y carpad fi socian o fa. Be mae'n bwyd chdi gyd? Be? Bwyd chdi gyd? A gen ti fwyd yn efo? Iawn, ti'n gwrs bod chdi gael dŵfi newydd? Ia. Gilli chwili? Diolch. Iawn. Yn fawr iawn. A fitted sheet. Ai. Diolch. Dwi'n meddwl, ti'n dall yr extent dwi'n mynd i actually chnau rhwng fi si.
Dwi'n mopio... Na, ti actually yn chwarae teg. Dwi'n mopio, dwi'n neud a whole lot shit. Ti actually well na fi. Ti'n gwybod, because fatha... Mae'n yn disgres, ia. Dwi'n cadw rŵm fi am 4 diwrnod. Wow, the mesh in his place, oce. Ti di gweld am 3 hwrdoedd? Be? 3 hwrdoedd? Na. Grŵp rap o Gynarfon. O... Na. Ai. Na cymryd y piss, ia. Na, ki serious. Ia, na cymryd y piss ma nhw. Ia, ma'n actually... Dyna ddim Ma'n yna. iawn. Ma nhw'n actually iawn, na di. Yndi, ma'n nhw'n ffynnu. Iawn, beth ti isio hwn? Rho anweledig, da? Anwel... Och. Anweledig. O, Lewis. Iawn, ti'n siŵr yma? Oes. Hynna chdi li? Iawn, surely ti di gweld gan yma? Ma' hwnna'n ffocin music video David. Dance. Rownd Glina. At y kitgan. Ei, dwi'n agor I fyny I chdi fama yn blas fi li. Hwn di blas di gwir. Oi, ni'n gwrando rhwng bore yma. Oi. Oedd. Iawn, ti'n mysio cymryd y piss? Na, ti'n mewn I fo. Cala fo ta. Turns out Drws is rhywbeth i'w here. Disgwyl. Nei di abod y kitgan? Nei di definitely abod y kitgan? Iawn, fain Chdi wan. Ti'n mynd abod I? Na. Na! Hogan di hwnna? Na ci, dim ond Na ci! O'n i'n meddwl, chdi sy'n mynd mynd? Chdi sy'n mynd mynd? Mae hi sy'n deffon abod hon o chdi. Ar gan? O. Dim... O, dacht. Na chdi, ys dim licio fo, fair enough. Bwncath o. Fair enough, ia. Dim Bryn Môn. Piss melyn. Pys Melyn. So Pys Melyn. Sweet corn, fel. Ia, ma' 'na grŵp ar enw Piss melyn. O Pwllheli. Mo Salah, Mo Salah. He's a centre half. He's a number 4. Be di hwn? Pa tîm sy'n fawr o? Leeds. Pa bryd o'ch di'n y tent? So 2 years yn ôl, ia. O'n i'n y sens na'n fatha, be, 3-4 mis 5. Go iawn. So be na ddigwydd ta? Di eisiau cyn gallu am byd yn y 16. O, do. Do. Sut oedd bod yn y tent, do? Fucking hell. Am 4 baint? 5 mis? Na, oedd o mwy fatha 3, neu 3 mis, ni'n di. Beth o'ch di'n neud am fatha bwyd a felly? Ai? Ti'n dod onest efo chi? Dwi'n. O, ia. O'n i mor sgint o pla, cos o'n i'n mynd o gaeth o pla, ac o'n i'n rili eisiau bwyd. A be o'n i'n neud oedd, o'n i'n dwi'n i gael bwyd ydw i. By the way, dwi ddim yn dwi'n wan, but pryd o'n i'n atmal Lewis, o'n i'n gorau, ia, i fi gael byw, ia. Pizzas o pla. So o'ch chi wedyn... Bara o pla. O'ch chi wedyn nes di fynd i'r tent ma? Byw yn fanna full time? O'n i'n byw yn tent mewn cae am bach, ia. Cae pwy? Nath Cyntar, rhyw cae random, ia. A nath Cyntar fi Yn Pen y Groes? Ia, a nath Cyntar wedyn fair play iddo fo, nath o ffocin... Deitha fi, dos Kevin fi, ia. A ges i extension i wedyn o tu fo, trwy ffennas kitchen fo, i Kevin fo. A dyn o'n i'n east on tent, ydyn. So mae hwn yn newid byd I chdi wan ydi? Da. Bod Fama? Ai. Yndi. Ai. Yndi, mae o sy'n fi ffe. O'n i'n rili licio gysda nechrau, ia. Cos o'n i'n just that, ti'n go. O'n i'n gweld i rili strict am ia, gweld bod chi'n mwyn gael neud yn byd, but... Na. Do ddim wan na. Neu, ti'n O'n i'n meddwl yn dechrau, ti'n meddwl cyn, ti'n pan o'ch chdi'n... Beth o'ch chdi'n feddwl o GISDA cyn oedd hynna, ia? Ia, cyn i fi ddod yma oedd hyn, ia. Ar ôl fi symud yma, oedd ti'n dark, mae'n well, ia. O'n i'n fatha... Beth o'ch chdi'n poeni am cyn dod I mewn? Be, o'n i'n just fatha... Just lot o pethau sydd, just fatha... Staff. Staff, ia, neu fatha pobl oedd yma, ia. Ti'n go? Cos dwi'n gwybod sydd edrych fi, ia. A dwi ddim fatha most people, ia. Beth ti'n feddwl? Just... Geth ti, ia? Just guest, ia. Dwi'n gallu bod yn poen yn dyn weithio nhw. Ai. As you all have seen. Ti'n mynd bat, di? Yn stafell rhif 3, dydy Mercedes heb ddechrau llnau eto. Helo? Iawn. No. Boy, you, stop scrolling. Check this out. Be digon o chael? Join and get along. Be digon o chael? Mynd ddim, mae digon o cael. Incredible. At 32 red. Snicar. He? Snicar. Dwi'n gwybod? Dwi jyst o dda. Mi bi mi, ia.
Coffi di, tita coffi di, gri. Sy'n gan iawn? Sy'n gan iawn? Ffrwcnos. Dwi angen coffi yn y bora. O'n i angen coffi bob ara. Dyna be rwy'n ti'n mynd i mam fi, coffi, make-up coffi. Ti'n mynd efo coffi? Ti'n mynd efo coffi? Cymen! Nerigi. Nes i'n bregu, eisiau ocyn hel, dim ffocyn hel. Bo tro di dod i rŵm chi, mae'n wahanol bo tro. O, dwi'n gwa. Bo tro. Dwi'n gwa. Fi'n mynd yma fidur, wedyn ddim mynd yma'n oce. Wedyn mae'n ufffarolwg yma. Dwi'n mynd i chwarae o. Fori. Fori? A dwi'n mynd i reid dishes fi. A dwi'n mynd ar o fori. Dwi'n mynd i chreu counter fi, dyn. Chai be? Counter fi. Counter? Dwi'n mynd cadw fo mesi am hir. Na, gwrs. Dwi eisiau ffeindio cardyn banc fi o ba. Cochi fe nain si, dwi'n mynd gwybod chi byd i roed o. Os i chnaid y rŵm, sy'n di ffeindio fo? Mae'n fora, a mae Mercedez wedi cael noson anodd yn ffrio fe'i chariad ar y ffôn. Dwi wedi codi fyny ar ochr rong i gwely bore mai a dwi ddech dyna straight. Pam? Dwi'n modd dwi'n dim yn iawn na. Stressed out ydi o? Stressed out ydi o? Wel, apparently dwi'n torri fyny efo fo, cos dwi eisiau mynd efo'r rynolach. Iawn, pa ti dal i tecsio fo ta? Fatha dwi'n dach, os ti wedi goffan nhw, do? Ti wedi goffan nhw os ti dal i tecsio hwnna? Thing ydi, dwi'n misio cochi fo chwaith, ia. Well, fucking... Mae di bod y big thing yn bywyd fi fyt, ia, cofio. Well, you gotta make a decision now, Pluv, cause like, you know... Fucking hell, bo, tro dwi'n siarad am Cael ma, cont, dwi'n teimlo di fucking Jeremy Cael, honestly, goddamn. Fucking Jerry Springer, cont. Oh, la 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 la, la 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 la, la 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 la. O, mynad efo Mercedes, mae o isio mynad fo hi. O, na'i neud sosi bap i chdi. Cha, ti yn ffrio, ti'n ffrio efo Cael. O, ti yn ffocin ffrio, ti yn ffrio efo Cael. La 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 la. Ti'n efo fan cont, os off the ffocin ffôn, ia? A ffocin dod o wbath, dod o chistin yma. Anything. Dwi'n dechrau rhwm am o rhwm a neu fi ti bod sal. Ti isio bacon ti? Neu ddau yn living room. O, haia, haia, haia. Enw fi Digartre, ac os ti isio bechdan bacon gyna fi, 50p am bechdan bacon. Oh. Anyway. Ia, sy'n eich ddim yn twtio hwnna, cos mae'n wedi chysgu o. Wel, mae bod i mewn i fo'n iawn, ia, just... Ti'n ei nhw'n union tam a sbar yn enw. Fath o mae sbar yn enw. Pam sy'n sbar yn enw? Union fel ma. O! Yn dwmsio beth dwi'n siarad bwyd. Iawn, ratings a ac yn y 10. Mae union fatha yn sbar a so swn i'n rhoi 9 na. 9? 9, mond because... Yes, neu cymryd yna. 9? Mond because, Ia. sa fo'n 10 os swn i'n mynd teimlo sal bit o fo. O ia. So mae'n 10, just cos ti ar bad 10. Mae o yn 10, Ia. just y ffact ydi bit o fo Di sal. sal, so... Iawn. Mae di mynd lawr un. Hey, we'll take it. We'll take it. We'll win those. Dwi'n mynd i'n eich estri o pan. Mae'n punk.
Wedi'r ffrau hefo'i chariad, mae Mercedes yn ôl in love, a mae hi'n edrych ymlaen am chydig o ramant ar ddwrnod sant folant. Romantic walk. Romantic walk. Ffwc o berig dwi'n am romantic walk. Romantic walk. Mae'n romantic gestures, ddo. Na. Ti'n dod ti'n meddwl, o, mae'n adeg yn nis. Mor dda. Dwi'n yn gael. Ydy o'n cael ei beth romantic? Na. Be ffeidio nhw'n cringe ti? Ai. Mae'n iawn os dwi'n ein nhw. Dyna bod nhw'n eisiau cyrraedd, di. Mae'n iawn os dwi'n ein nhw. Be ti'n teimlo gyffyrddus chwaith? Dim eisiau cyrraedd. So mae'n iawn i fi, nid o. Mae'n iawn i fi. Na ci, mae'n 100% iawn i fi i ni dweud pethau fel lai bo. Pan mae'n dod i fo, nid o i fi. Pam ti'n licio fo, dy hun? Ti'n licio. Pam ti'n licio dy hun? Dwi'n licio pethau fel la. Ydy rhywbeth ti rioed i gael? Ydy rhywbeth ta? Dwi di gael surprises a ba, jyst dwi'n gwybod pan mae'n dod, da. Yn gada fi eitha, os mae hogyn yn lyfio chdi hyn a faint, nid nhw'n nid o whether or not, maen nhw'n gwybod i licio hwnna fi. O, yndi, mae hynna wir, ond mae'n neis cael dy sboilio weithiau, yndi. Hynna di singlo, ia. Dwi'n gwybod os mae Cael yn dechrau, dwi'n mynd i stopio. A dwi'n misio hynna, dwi'n misio hynna. O, sy'n un. Dwi ddim prynu cariad na, ond mae'n neis weithiau atha, just cael. Wel, ti dweud, bag o swydd. Dwi weld, ti lyfio rhywun, ti'n angen pres i danos o. Na. Ti'n angen prwfio fod trwy prynu pethau nhw. Ti'n prynu cariad y ti am syniad e? Mond hynna dwi eisiau mewn cariad. Rwy'n sy'n gyda danos i fi bod gyda nhw amser i fi, gyda nhw respect i fi, a gyda nhw'n mynod fod rwmpa fi. Dyn nhw'n eisiau just up a gada bob tro, dyn nhw'n eisiau just wbath gana fi, edrych mynd. Dwi eisiau rwy'n danos fi bod maen nhw yna i fi a'i cadw fi. Trwy bob dim. Dim just trwy'r dara hapus. The good days and the bad days, ie. Mae cariad Mercedes wedi cyrraedd, a maen nhw wedi penderfynu cael noson i chilio o flaen y teli efo plat o bacon. Chdi eslis am y bacon yma, by the way. Dwi'n siŵr dyn nhw dod. Ti'n lyfio fi go iawn, sgad i'r heg? Iawn, ffuck. A fel lad, fi'n licio bacon fi le. Be, di? Crispy. Na. Hen t-shirts fi, David. Ai. Dwi'n bod gael o chwaith. Ffuck. So beth arall ti isio? Oes. Bwyd chdi. Bwyd fi? Bywyd chdi. Ti'n eisiau bywyd fi, a? Ffucking hell, na. Peth ola ti eisiau di bywyd fi? Dwi eisiau bywyd chdi. Ti ddim, me. Oes. Ti really ddim, me. Oes. Ti ddim, me. Dwi'n fam. Bywyd chdi meddwl bywyd fi fyd. Shit. Paidwch am o cachu o gyda fuck facts ma yna. Fucking hell. Gyda ni fyna ddim o fenno. Na, gwrs, ia. Wech i fi fynd, dwi'n meddwl ni. Mae'n iawn, gwrs. Na. Eo, ja. Twa. Dos i ddal dy bus. Dio, masa. Ta. Ta. Love you. Love you. Dos?